ချို့ကတော့ဒီတမိုင်းနေမက်ရှင်လန်နေနဲ့အရင်ကြောင်းမှာဘယ်လိုကွဲပြားမှုရှိရဲဆိုတာမျိုးတွေကိုဆွေးနွေးကြပါမယ်။ဒီမှာတော့ဒီတမိုင်းနေမက်ရှင်လန်နေနဲ့အရင်ကြောင်းမှာဘယ်လိုပတ်သက်မှုရှိလဲဆိုတာကိုဆွေးနွေးတော့မှာပါ။ဒီတမိုင်းနေလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အခါမှာဒီတမိုင်းနေဖီဟာသူ့တည်တဲ့တစ်ခုရဲ့ရပ်တည်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တာမဟုတ်ပါဘူး။ဒီတမိုင်းနေလုပ်တဲ့အခါမှာမက်ရ
Data mining load day, look, Kora, Mahogu. Data re regam, a good way useful pit information, Bellunilla Mugu, Tombiro, Data re go, Sago, and Lolo Kayare, Lubioke. Saka, Lalo da Pite, Dre, Machine Lenny load day, look, Kora, Mahogu. Data re regam, a good way useful pit information, Bellunilla Mugu, Tombiro, Data rega useful information, Bellusha Dolly Surago, Sunitoma Pipari. Yabba Bima, Bassin re did a rego, Tintare, Data Bistri Beshire, Pramatia Suin, Bassan Adiwa, Aung, Yamanangana, Savin Yangan Nayang, Elupons and Murine, Data rego Tintare, Judia is a mema, Hekala from Yama Pipper, Yamanangana, Amyasu, Savin Yango, Tijin, Suin, Country Yama Pite, Dre, Hekalama, Bebeluga, Amyasum, Balesre, Mo, Jim Yagan, Dreome,